Asutifi North mensi no wa afumanta mu ababeto dwa se nei tubercolosis yade ensama nwa no wo mabo mo homoden paama eba fa wode toto emfie bi atwamu na Adom Kasee etwaso Asutifi North District Assembly womo etena ase eye annual performance review meeting no emu ho na beto dwa se eye yarewa ye fe ni tuberculosis no afi we de abafom ewo mpatem ho wo de toto afi a etwamu na Adwumedie no ekoso ewo Kenya ase no District Disease Control Officer Salam Dampak edi to dwa se di enti a sese no tuberculosis yarewa no ekofom ne se womo enya mfidie efi Ghana Health Service ho enu nti ana amane kofom no wo kiremu se kane no na omu ni mfidie a womo edi hwehwemu edefa saa yarewa hu enu nti na ewosro national and Ghana Health Service every machine a friend gene expert machine ya dey test TB4 wa wo TB say ye jewa afro na de ko lab saa machine no ebetimi a kire say uwo TB mo na bi ewo ni paduam anase enim enti first no na enyi bi na ye dibi ko sunyan pidi manase goso basisi amenu kasei no yetimi anya gene expert machine ewo Asutifi North District Hospital adwumanti facility se wo Asutifi North nyina omonsa kan sample na model hospital within 24 hours na omaye den omonsa kan results Wodin nsem etudwa ewiye no Asutifi North District Health Director Charlotte Kisiwa Edu Jemfi enso nsem si na tudwa you will say clinicians at your home, public health also at your home. Na say kum ye ni we so mo anya adwuma mo a untimi nya ade papa bia uti e kan mi no ni bomu ye nya adwuma as a team eno na bo anya etimi du ba bia ye adwuma ti hu say unity and teamwork na ebo Continue wo woman hinso nana amoako jampa enso de nsem se na tudwa no kura wo ma ya de wo ma ye be because me hwe mbere bi ekwa mu na senia wo si bati se amen hu ne sa senia tie no etie ba no kura me a me ka se wo ma ya de na de ba ko a wo tempum so bi e ba ya na ye mbere mu wo mu bebre me hu se emfiri wo mo ne BBC a me kura no maka sam bi obi ba jebi edin bedu wa se mo fa no ko video because ade no bi wo ho a wo mu ni bi de wo ho de wo mba yi wo ma fa mo de